Good evening, Bayuganon. So natadri karon tapad sa Silibin. Tapad sa 7-Eleven. Tapad sa 7-Eleven, makita nato ang lamian nga sinabaw. Manok nga Bisaya. So sa mga giuhaw da og sabaw sa Bisaya nga manok. Dapat sa 7-Eleven, diri dapit sa Land Bank. So nagpalit mig sabaw kay lami kay higop og sabaw. Tanawa dahil lang customer gipang kuha na. Panggutom na kay daghan kay sila og sinabaw. Nari akong asawa. So gilinyahan no ilang sinabaw nga lami kayo. Manok na Bisaya. Anita sa akong asawa. Tinit.